Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikhoa thusim ina ngaikhom diu chu ahile, keiman kasut, Koima jong katahsan tapoi, kiti thusim ingaikhom diu ahin, lunglut tah a bul a kona chaina chan gei ina ngai din amasapen in kahin tem uve. Chule hiche channel a hung vahlut masapen hon, mabana thusim hung ki upload ho namu jing theina diuvin, chule channel hi akhantou a amachal jing theina din ngailutna nei pumin subscribe nahin bolpeh diuvin naheng uvin kahung tauve. Tun lunglut tah in thusim chu ana ngai pan tau hite. Amin Khupboi kiti gollhang khat toh nungah Ngahsi hi akingai lhonin, amani hi kho khat a chengkhom jong ahi lhon e. Ngahsi hin toh le tham tampi bol jongle, gahsei thei pen a abuipi jing chu ahile, pon khon ahi. Aphat nei sunsun in pon akhong jin, akhondoh sunsun chu akijoh kit jin, sum amu khamkham a chun anu le apate angaijang jin ahi. Chule Ngahsi hi numei pha, numei kitah ahin, amel jong ahoi lheh e. Khupboi hi bolpeh them tah ahi jeh chun, khatvei vei le bolpeh a vangkho dang ho a jong apotdoh jin, khosunga aum teng anu le apa toh le tham ho a pontho tah in ana kithopi ji e. Khupboi le Ngahsi hi insung genthei a kona hung seilen cheh ahi lhonin, hijeh chun akilungsetna lhon jong alamdangin asang lheh jenge. Jan khat chungchol lhavah noiyin Khupboi le Ngahsi jong atoukhom lhonin, kihomtho tah in lungset thimthu alel lhon tai. Khupboi in alungset Ngahsi koma aseiyin, Gol, kahin mu ji lou teng kahinkho man anopmo ji dan, ahivanga genthei kahi jeh a, lungdei banga jong kihung vil jou ji lou, kei vang kisunlal nan kadim ji e, tin asei tai. Chuin Ngahsin jong adonbut in ajah a, He o, genthei hahsatna tam jeng jongle, nei songlel lou jen o, kei vang nanga dia bou pah kahi, atin. Thu dang dang tampi jong aseiyin ale lhamon tan ahi. Chun Khupboi in asei kit in ajah a, Gol, kei jeh a nachun le ju phona nachan thu jong kana jan phamo kasa lheh jenge. Lungset lon lheh a nalon tengle, kei toh nakingai hi lungkisihna nanei ji em, tin adong kit tai. Chun Ngahsin jong adonbut kit in ajah a, He o, leiset khang hi kichai jongle kalungsetna vang mang ponte. Kalungsetna um laisen lungkisihna jong nei ponge. Genthei ithohna cheng ho hi ilungset phudet nan nei jo hitin, ilungtup guilhunsah teitei hite, atin. Chuin Khupboi in asei kit in, Kilungset hinkho sunga pel thei lou, ling le khao tampi jeh a, lungdang nagel khah le vang kahinkho a, nang ngai lonlhi puma hinkho kaman ding ahi, ti hi sumil lou jen o, kei nao, tin aga seiyin. Chun Ngahsin jong adonbut kit in, Kingai lai hinkhoa ling le khao ho hi aum ding mong ahi jeh u. Hijongle hiti ho jeh in namil jou deh ponge, lhepna asan chana kalungsetna jong sang bebe ding ahi bouve, tin asei tai. Chun Khupboi in jong Ngahsi kom chun asei kit in, Henge Gol, nasei jouse adih e. Ikilungsetna hinkho sunga lhepna ho hi lunglhah dainan neipoi tin, khenlou ding thimthu bou lunglai a avop jingjing hite, tin aseiyin. Chuin Ngahsin jong adonbut kit in, He o, kalungset dandan hi nakam dam jeng jong damdoi bang chan kana gel ji e. Sun le jan in nang bou kahin gel jin, kahin kineppi ji lheh e. Numei kahi jeh in insunga toh ding tampi kanei jin, nalungdei banga kahin kimupi ji lou teng jongle, lungset jal in nei hethem ji o na, tin asei tai. Chun Khupboi in, Henge Gol, ken kahin lungset dandan jong alamdang e. Nakam dam onem jeng jong sihtui bang chan kagel ji e. Kei jong insung genthei kahi jeh in, nalungdei bangin jong kahung lhamon thei ji poi. Hijongle lunglha louvin pangdet jingin lang, kei hin eihin geldoh jing nai ti vang sumil lou jen in. Chule agenthei hahsa kahi jeh in, mite kingai bangin jong nakipana ding thil neo khat jeng jong kahin bolpeh jou ji poi. Hijongle kahin lungsetna kahin peh vang, lhakang louvin tehnung gijin nahin ngailu jing nange, tin asei tai. Chun Ngahsen jong adonbut kit in, Gol, nang bou genthei nahipon, ini lhona genthei gel ihi lhon e. Genthei kahi vangin keiman thilpeh imacha kangaicha poi. Lungsetna dihtah neihin pehna chunga kalung alhaisel jenge. He o, imacha lungneopi ding jong aumpon, kisonlelna ding jong aumpoi. Tukalin kisonglel ji tahih o. Kahin lungset mongmong nahitai. Hiche jana chun kihom thoval jin, chimlouvin sottah lungset thimthu alel lhonin, jan asot val phat in, inlam jonin akile lhon tai. Kum khat jouvin akhokom uva cheng Boikeng ten Khupboi te chu thu ahin thot tauve. Hiche thuthot chu ipi ham itile Boikeng hi tun agai tan, i nahung kilo diu ham? Nada diu ahile tujan mama a da man lhingsela nahin kipoh diu, nakipui diu ahijongle tujan mama a nahung kipui diu ahitai. Achuti loule ikibolnau sang ding ahi tin Khupboi ten thupi amu tauve. Chapang umhelin a e akisuhkha e kiti bangin Khupboi in jong bolpeh a achena a chu Boikeng chu ana tohkha dan ahi. Khupboi te insunga thimpi ajin jeh chun, kinotah in tu le be ho akikou khomun akihoulim tauve. Insung vaichate ahi jeh u chun daman choi ding thil imacha jong aneipouvin, hijeh chun Boikeng pui ding chun akihou lha tauve. Anu le apan amo lhon din Boikeng chu adeimo lheh jeng lhonin, hijongle achapa umhel jeh a akisan lhon ding chu ahi maitai. Khupboi vang alunggel asan val jeh in, sei ding jong ahethei tapon, angol abang jeng tai. Ajeh chu aman hinkhoa chenkhompi dia adeilhen chu Ngahsi bou ahin, Boikeng chu akitim lel val jeh le nopsahna ding maimai a ana tohkha bou ahi. Hijongle a insung dinmun in ajil talou jeh a, atoh ga kisan ding chu ahi maitai. Alangkhat a hiche thilsoh chu Ngahsin in ahepha himhim pon ahi. Kinom sot louvin Khupboi chun, chun le jon jong a insung lhacha ho akipui lhonin, Boikeng pui din akipatdoh tauve. Khupboi vang ajachat toh, akisih toh ahile, hin jong ahin nom tapon, kithi jeng tale bou ati jeng tai. Ahinla ama le ama ga kitha jeng ding lomlom chu agel thei dehpoi. Ajeh chu leiset a bon nopna kitoh jou louva, chungvan lama damun meidil a um ding jong agel thei kit lou ahi. Anaplhi lungdoh louvin akap in, kaden, kakisih tange ji. Hibang hinkho katoh ding lam ana heleng, hitin ana chon ponge. Ngahsin ipi mit a eimu a, ipi lung agel ding hitam, ipi ti hinkho aman a, iti mongmong ding hitam, atin. Ama khankho ding akingaisetna sangin jong, alungset Ngahsi khankho ding gelnan ahaka lheh jenge. Hijongle aphachom ding vang aum tapoi. Nidan thum jouvin a insung mite jong ahung vailhung kit tauvin, asen angkoi din a-oi sunga naochapu Boikeng jong ahin puilut peh tauve. Athisan a kona hung kijil acha khankho ding agel le, Boikeng jong alungset mo pon, ahinla Ngahsi alungset val jeh chun akhankho ana lheh jenge. Ngahsi jingkah a twikhai a che le Khupboi chungchang thu chu ahin kihetdoh tan ahi. Atwithal jong pu thei talouvin, amai mitlhi dimset pumin kap le mauvin ahung kile kit tai. A insung mite chu alungdong thei lheh jengun, ipi jeh a hung kap ham tia adoh u jongleu, Ngahsi chun alainat val jeh in aseidoh thei pon, amitlhi bouvin adonbut jinge. O he, janmang mela mu dia jong kadeilou, kachunga atah a hung vailhung nahi hitam? Lungmonna ding joh ham tia banjal kana san le, lonlhi hulmo a hinkho mang dia neina lungset joh hitam? Hoiba hintem, kamdam onem a kalungset e neina ti chu, konna sol a hitia hinkho mang jeng nahi ham u? Kaginchatna ho hoija nakoija, tua kei nao banga neikasah hintem? Ana e, ana e, kahinkho hi. Geldan kathem thei poi. iti ding kahi hitam? Hitia hinkho kaman sangin kholsin mai leng kanom e. Kholsin vaihom hijongle hibang lomin nasa ponge. Kinepna beiya iti genthei hinkho kaman ding hitam atin, kaplai bangmon, Lonlhinu toh lhasetna le kingaisetna ocheng jeng aseitan ahi. Akana ochenga konin insung miten jong thilsoh umdan chu ahethem tauvin, alainatpi thei lheh jeng uve. Chule Khupboi chungin alunghang thei lheh jengun ahi. Ngahsipa chun Ngahsi koma aseiyin, Boi, kap kap tahih in, thil jouse akile a ahitai. Nakah jeh a aphachom ding jong aum tapoi. Natahsa doulelsah ahibouve. Kana hilpeh chun kasei ana ngai le chun, tun, hitin genthei pon ati. Nu le pa thusei ngailou hi aphatna himhim aumpoi. Tua pat in chihthei nan neimai jo boi. Hungin an ne tau hite atin, achanu chu apho toh ahil akop e. Anu le a insung mite dang hon jong alhamon cheh un, ahinla Ngahsi mitlhi alung jingin an jeng jong ane thei tapoi. Ngahsi chungchang thu Khupboi in ajahdoh phat in, kiphalam sasan a inneipi Boikeng koma thilsoh umdan ho chu aseiyin ahile Boikeng in jong ahethem mama jengin, hijeh chun Ngahsi lhamon din ache lhon tai. Ngahsi ngailutna jal a ache jeng vangin Khupboi chu akiphalam lheh jengin ajahcha lheh jenge. Ngahsi te in agavah lut lhon le Ngahsi kalai chu agatoh kha lhonin, Ngahsi u le naote chun Khupboi chu voh ding tin nanoh kit un ahi. Ngahsi chun aka pumpum in a u le anaote ho chu aphoh in, bol hih un, tin ahin khut jap in ahile asopi hon jong abol tapouvin akhongai tauve. Ngahsi umchan chu avet le apon aval jengin ahile pasal ahi vangin kitim jou louvin Khupboi jong sennao bangin akap jeng tai. Aka pumin Ngahsi chu anailut in aja a, Boi, iba ilo ding ham, kana lungset lou jeh ahi naisai poi, chung Pathen janggop lou ihi jeh ahibouve atin ahile, alhasetna akibe cheh cheh in ahile thudang jong seibe thei louvin, chapang sen bangin akap in Ngahsi chu akoi man chet jeng tai. A u Khupboi chunga alainat lheh jeng vangin Ngahboi in jong ana lungset sa ahi jeh chun, itih kah a Khupboi chu akoi ham jong aheman poi. Jum le ja helou bangin achuti kikoi man chet lhonin, alunggel lhon jong seidoh thei louvin amoh kah jeng lhon tai. A hinkho lhon a akikoi masat pen lhon le anukhah pen jong hiche nikho chu ahung hitai. Hitia um lhon jeng chu a insung miten nopmo asah jeh un akaikhen un, Khupboi teni nupa chu anungsol kit tauve. Khupboi le Ngahsi kingailut dan chu Boikeng in avet le nopmo asan, kinungle kit ding lung agel lo tai. Ahinla alhunna ten akigotna ana hetpeh kit jeh u chun anungjam thei deh poi. Koi koi dinga jong hinkho man chu hahsa gam dan ahitai. Among monga Boikeng chu kile kit jongle Ngahsi chu a inkoten Khupboi toh akichensah deh lou diu ahitai. Min aha pho val jeh u le min aha hil val jeh u chun Ngahsi jong thoh jou lou sasan athoh them bangin hinkho chu ahin mang kit tai. Hitia Ngahsin hinkho ahin man kit phat chun Khupboi hinkho jong anop dom tan. Chule Boikeng in jong kinungle kit ding lung chu agel tapoi. Kum le lha kihei jing bangin chunga chollhanu jong ahung soh in avah em sel jeng tai. Lhavah noija Ngahsi agapotdoh le lunghelnan adimin avetna jouse chu amoh lunghelpi jeng tan ahi. Achulsa lungset ho lunga agel gel le hetman louvin alunlhin ahin donbut kit tan ahi. Chungchol lhavah noiya chun sennao bangin akap in, Gol, kana lungset dan dan chu nakam dam jeng jong damdoi bangin kana gel e. Ahinla tun vang nei lungsetna chu kanan joh kamang tai. Gol, hin ve temo. Khao banga lungset thimthu ilelna mun ho jong tun akhul jouvin angui gam tai. Lungtuh a ilenkhom lai nikho ho khatvei vei beh nasi lunga hung lang ji lou hintem. Kei thinlai a vang mangmon alangin nakam dam jeng jong kalung sunga aging jing jenge. Cholha vah noija ithim thilel ho, tun nangin angdang laiya molso ta jongle chun, ken vang kalungset nang bou kahin gel jingin, milni himhim kahin nei deh poi. Gol, neigonpeh nang ngaipul dou lunglen hi, lungset thilpeh bangchan gel mai tange. Ilelsa thimthu cheng ho sun le janin kagel gel jin, kamil thei mong mong poi. Kalung adam poi neibolna hi. Kinepna cheng hoiya nakoi a, tua kei mongmo a kaum jeng hintem. Nang jeh in koima jong katahsan thei tapon, koima jong kasong jou tapoi. Lungset thimthu hinlel jong mi atam nan, hinlah bula bul lou le inle ponte tin kagel e, he o. Einin ilungtup molso jou tahih jongle hen, nasen ji chu kei bangin hin gel inlang, hin lungset jing o, atin naobang kinu in khankho thimthu ho gel pumin akap kap jeng tan ahi. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Lunglut tah a bula kona chaina chan gei hin ngaiho jouse chungin kipa thu kahin phonge. Chule thusim chu ngeina sah a ngainom um nasah le like le comment ho jong neihin bolpeh diuvin kahin tem uve. Damsel sel tauvin.